Владик, туннэ кинэ тон суредаськод? Бугулиез. Бугулиез. Суреданъя урокын Надежда Лекомцева котькуд класслы пӧртэм уж сётэ. Пипиё гуртын покчи классъёсты дышетонъя школа бадӟым ӧвӧл. Одӥг кабинетын куинь класс, оглом вить пинал. Ваньзы соос пичи экологъёс. Инкуазез утёнъя бадӟым уж нуэ Надежда Лекомцева. Пичи дырысенызы пиналъёслы кулэ инкуазьлы гажан мылкыд пыӵатыны, шуэ дышетӥсь. Школаын азбарамы туж жуг-жаг усь куямын луэ, соос адӟо ни, сое басьтоно, ӧвӧл куяно. Даже тани школа пушкамы но, пушкын но соос озьы малпало: бумага ӧвӧл куштоно, мукетсэ изъян ӧвӧл кароно. Озьы мыным потэ. Со пичиысен пыӵатоно. Быдэс ар ӵоже дышетӥсь пиналъёсын валче бадӟым уж нуэ. Школа азбарез утялто, пилёк учоранъёслы кар лэсьто, куштӥськем арбериослэсь Выль арлы шудонъёс быдэсто, плакатъёс, буклетъёс суредало, инкуазез утёнлы сӥзем газет потто, ошмесъёсты тазато. Педло потса ми писпу мерттӥськом. А тодӥськоды-а, кыӵе писпу мерттӥськоды тӥ? Вишня. Так, одӥг, кык шаг карком. Кык шаг каром и нош мерттом. Писпу мерттон — пичиослэн эшшо одӥг бадӟым ужзы. Таяз радэ пиналъёс школа азбарзэс улмопуосын шулдырто. Надежда Лекомцева удъёссэ кидысысь мерттыса школае вае яке нюлэскысь гудэ. Школа азбарамы но ми малпамы сусупуос мерттыны. Вань шуг-секытъёсыз мед кошкозы. Уж нуыны быгатэмзэ Надежда Лекомцевалэсь туэ «Зелёный человек» нимен данъязы. Но та вормонэн гинэ со дугдытскыны уг малпа, матысь нуналъёслы но уж вань ини. Милям пыронын ик пичи Ленинлэн памятникез вань. И вот со памятникез выльдон борды кутскын, кыӵе ке но культурной сыӵе памятникъёсты сохранить карыны понна уж нуоно вылэм, возьматоно пиналлы, что со Ленин ведь со тоже пичи школьник вал, со дышетскиз но, не только что кыӵе ке вождь, а пинал со отличник, шуом, умой адями. Нош малпаназ шаертодон ӧр борды басьтӥськыны. Уго вань сюлмысь тыршыса ужад ке, пичи школаын но бадӟым ужез нуыны луэ. Вероника Ваулина, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал.